Nitâk pha. Pathian in i hinnateu ei hoipiak a, i khawsungte, i gamsungte haw a vengbit a, lungngai genthei haksat jat chuam chuam i mimal chiat in i thokkhop di um chiat maleh, tângpi a gen in, khawtâng buai theina hial, chanchinpha tawh kichaw thei ding hial khop ah lungngai mangbatnate haw um lo in, tuzan hun man tam tak mai vak mang thei kit ta ding ah dinmun Lalpa'n ei vak piak hi lopi i sa. A masapen in, zia gual ah i phatna ding uh ei ngaitua piaktu Pa Pathian chung in kipâk thu i gen masa ui. Tuni tâk hun ah hinle, tu cholkâl i thupi ding uh i la têl uh, damsawtna, damsawt ngaina mite'n, damsawt nuamte'n i bawl ding uh Bible ah a la kigen chuam chuam tampi um lak ah i gen phâk man sau lo cha cha genkhawm ding ah i la kitina dungzui un, tuni tâk inle i thupiu ma ma damsawtna tawh kisai genkhawm kit dingin kisa hitin uh. Ai thei liai chan in hun zosia ah biakna le nei thei talo khop ah, maichâm lam ah kigawmkhawm ah, Pathian kokhawm thei talo dinmun ah ding i hi lai in, Lalpa'n a lemguatna leh a phasakna dungzui in, biakin ah le va chia sese ngailo, tha le va sên ngailo, hun le va piak tam ngailo in, i in mun ngei uh chanchinpha ei hung sawlpiak a, zalen tak ah chanchinpha a ngainuamte â ding ah ngaitheina di hun pha lemchâng tak in ei pia. I nop ahileh chutsan ngai hitin, i nop leh kizam kawm a ngai le um hitin, bang chu i ziang le le, Lalpa'n i kiang uh thu a gen nop chanchinpha hi i mimal chiat ah a la ngaitha dingin i kichial lawk masa kit a. Bible thiangtho i simna ding uh chu Ezekiel bung 22, châng 23 ah hin pan hitin uh, châng 31 chan i sim diu ahi. A masan pauchapna nei hitiu. Zangaina lalchutpha chungnung pen ah kichu ah, leimun nuainung pen ah um kei uh kiang ah hung kilâk zing Pathian, la zangaina ziakin tuzan hun hoi tak mai lei pia. La chanchinpha ah kipawlkhawmna nei thei kit ta ding ah dinmun lopi tak mai ah lei lânkai ziakin, ei puitu Pathian, ka phatna ding uh bangkim ngaitua sek la hina hi hun sin, dâkkâl sinate'n, ni sinate'n, zan sinate'n a kilang a, lopi ka sa, la min chawihoi in la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuzan ah la thucha poimaw tak mai, zia leisiat chung ah mihing a lei siamdaw ni ah kipat ah ka damsung kum dingteu tam tak lei la guanggal piak hi. A châng leh la lemguatna dungzui in huitung tak ah damte le ka um u. Khenkhatte haw chu huitung zo lo ah dam le ka um tho u. Zia lak ah chun khawvel ah a tam zawte hi nang ei guat piakna tung zo lo ah, mani doitêlna a hem, mani utchâkna a hem, nangma dan thupiakte ngaitua lo ziak ah mani hinna mani'n kisukchom tam tak khawvel ah hin ka um tau a. Hichun ka mimal chiat ua hin chu damsawt ka ut chiat ua, ka damsawtna ding ua zui ding tam tak nang in lei la guanggal piak. Zia hi la bawl ua leh damsawt ding la hiu a tite bang la Bible in ka mu a. Tuzan hun ah hinle Lalpa, damsawt utte â ding ah ngaitua lo theilo, zui lo theilo la dan thu ah kipat hung genkhawm ding ka hi a. Ngaithatute zosia kiang ah nangma'n thugenna ei mat piak ah, tuzan ah gentu hitaleh, ngaithatute hitaleh, ka bawn uh kong khat bêk ah ka dam kumteu suksauna ding ah kal khat bêk ka suan theina ding un, la thu hung kigendok ding hi mal ei jawlpiak dingin ka Lalpau Jesu min in ka hung chial ahi. Amen. Ezekiel bung 22, châng 23 in hung pan ka tin, sau deu hung sim ding ka hi, châng 30 chan. Mipi leh puitute sualna. Chun Lalpa thu chu a kiang in a hung tung a, a gen a, Mihing chapa, ama nu kiang ah chun gen in, gam sukthianglo leh lungnatna ni ah a chung ah gua zuk lona chu la hi. A lak un a jawlneiteu gûkbawlna a um a, sakei bak nei in a samat a ngikkhum gual in, hinnate a ne zo ua, gote leh thil lulte a lâkpiak ua, a lak un mi tam tak meithai in a siam tau. A thiamputeu in ka dan chu engbawlna'n a mang ua, a thil zekte a hi buak ua, thil zek leh zeklo a khen puau a, a thiang leh thianglo le a khen sak diak puau a. Ka chawlni ah mit un sêl in a um a, a lak un sukpawlche in ka um hi. A lak ua hotute chu ngei gawlsan, nêk di hawl, thisan sua ah mi hinnate hi sia, lawkna diklo la ding gual ahiu. Chun a jawlneite chun hel phatlo, hel phatlo sunu a zut ua, bangmalo kilâkna a mu ua, zuau in ai a sân ua, Lalpa'n bangma genlo pi inle, Lalpa Pathian in ti hin a ti, a ti sek ui. A gam ah mipite haw chun nuaisia a ching ua, mi bulu a hat ua, mi genthei leh tasamte a mawkbawl ua, ahi, mikhualte diklo tak in a nuaisia sek ui. A gam ka hisiat lona dingin a lak un daikai ding leh gam hum ah ka âng ah ding di mi ka hawl a, ka mu pua ngal a. Ziaziakchun a chung un ka lungnatna ka sungbua, ka lung a na, mei in ka hâlmang chiat ta ahi. A umdan ngei uh a chung un ka tut ahi, Lalpa Pathian chun a ti, ti in. Lalte Lekhabu panina. Lalte Lal Lai Chanchinbu panina, bung 7 châng 14 hung sim kit ka. Mipi ka min a ko ah umte chu hung kikheniam in hung pauchap unla, ka mêl chu hun hawl sek unla, la nunsiatnau lampi chu hun kihei mansan sek leu chun, ziaphat tak chuleh keima'n van ah kipat ah chun a la ngaithâk piak ing ka tin, a gitlo uh chu ngaidam ing ka tin, a gam chu hun sukdam piak ding ka hi. Bung 30 le bung 30na, châng 7 leh châng 8 hung sim kit ing ka. Lalte Lal Lai Chanchinbu, Ziaziak ah chun la pu leh pateu leh la suapiteu gual in um ta ki unla, amau chun la pu leh pateu Pathian chung ah chun thil a la hikhial tau a, a kisugam di bep ah a hun kihei mansan tâk dan hi la mu ta ngal ua. Tu'hin vang la pu leh pateu gual in genhak tak in um ta ki unla, himaleh nangmau Lalpa kiang in hung kitilût zaw ta unla, a mun thiangtho ah chun hung lût unla, zia chu kumtuang â ding ah a sukthiang ahi ta ngal a. Tichun, Lalpa la Pathian uh na chu hun sêm unla, hileu chin, a lungnatna huaisiat tak mai chu nangmau ah kipat ah hin lâkman kit hung hi mai ding ahi. Pathian in a thu thiang i sim cheng cheng uh i bawn uh dingin mal ei jawlpiak ta hen la. Tuni i gam, i nam, i khawsung, i mimal dinmunteu haw hi hoi tak ah i ngaitua hi chun, beidonna, lungkhamna thu gen ding i he tam thei ma ma zing uh. I holimna phot un, taksa lam thu, inchên lo chên khawsak thu, ahiloleh sum leh pai muna ding thu, nei leh go kholkhawmna di thu, in hoi tak tak sak di dan ngaituanate, ahiloleh khawtâng hinkhua mawng mawng le i holim khawm phat uleh genkhawm di i hau a, phetlo in lungkhamna'n a del zui zel a, del zui zel a. I ngaitua a tam phot leh i lungkhamna a tam a, i hisap a tam phot leh i mut theilona a pung zel a. Taksa lam thu mai mai a le, inkuan thu a le, inkuan khat khatte le ngaituana, suangtuana tam takte nei in, chawlduana ding ah Lalpa'n ei piak zan hile, chawldua man lo khop ah lunggêlna leh lungngaina Kanaan i mang zo tau a. Ahiziakin lah, zia gual lawm ah chu pan i lâk ah, lungngai leh mangbang kisa ah, beidong kisa ah, ha huai huai ah, ham hut hut ah, jâlkhun zawl chung ah delna mumal le nei theilo khop ah, kihei tawl tawl ah, kilek tawl tawl ah i um vang in, i du thusam gual tak in bangma i sidok diak pua. Khua a hung vâk a, zani gual bawk khan i in, i lo, i chên dan, i lungkhamna i masawm zel kit a. Taksa lam thu in le zia gual tawhbang lungkhamna leh beidonna, dam theina ding thute, damsawtna ding thute, khawsak theina ding thute ngaitua in, theitawp sua in pan i la. Ahiziakin i ngaituana dungzui tak ah lawting ah, kipâk siau siau ah, ka ngaitua dungzui in zia hi ka bawldok zo ta, ka lung a awi ma mai, ti di hi a kivâng ma mai. A thil ngaitua pakhat a lawtin le le, zia sâng ah lian zaw hem, hoi zaw hem, pha zaw hem, sâng zaw hem, chungnung zaw hem chu thil kit in, lungngaina bep bep leh hisapna bep bep in khawvel i mang zo ahi. Thagau lam ah le, eima mimal chan, eima mimal dinmun, Bang gual ah um ka hem? Bangti ka hi tam? Bangti dan ka hi tam? Pauchapna le tui talo, lasakna le tui talo, Bible le sim pei talo, kipâkna leh lungawina le nei thei talo ah, hinkhua genthei tak mai ah, thagau lam ah le hinkhua mang a dim in i um ta hi. Kochuam sung khanto lo dante i gen sek a, kochuamte thagau mi i hilo dan, i thagau mi zaw lo dante i pon a, i thei dan dan in pauchapna'n le i he, ha pan in pan i la sam a, hilele i sap gual in bangma hi hung tung zung zung ah hung lawting a um diak pua. A tawp leh lungngainate a le lam tak ah Pathian ei panpi ziak hi zaw lo in, mani leh mani kisuthang tawm ah, burden le nei thei talo ah, bangcheng ka bawl ziak ah le phachuam diak lo ahileh, ti in haisan di lam lunggêlna a hung tung a. Thilpha di i gen a, i ginchâk sâng ah min a zui lo ahileh, a gen ka mawpuak ahi ti ah, Pathian ei sawlna gual ah gen pei le i um diak pua. I ning a tel a, i thasia, i kisuthada a, i tawpsan zel, i tawpsan zel a. Bang ziak a diam, bang ziak a diam, bang ziak a diam ti hi kidotna tam pen ahi ta. Tuni tâk ah i ngaitua ding ua doi um ka sak chu, i lungngaina tam penteu hi bang lungngaina a hem ti hi mimal in i kingaitua chiat ding un doi um ka sa. I Bible thiangtho i sim ahi chun, kipâkna leh limna a um theilona ziak, ahiloleh thamuanna leh lungawina a um theilona ziak, lawtinna ziak ah Pathian kiang kipâk thu gen di nei theilo ah i umna ziak, i Bible in a hung gen zo ta. Ezekiel i simnau khan bung 22 a khan, Pathian mipite, hotute leh mipite sukkhialna, sualna, ti in a heading a zik top a. Dan a i Bible sim uh khan, mimal tin in i la ngaithâk ahi chun, he chiat ding i hi a. Mipite'n a sukkhel uh chu bang, hotute'n a sukkhel uh chu bang, dam sung a ding ah, kumtuang a ding ah, Pathian in a kochuam a phudaw, Pathian belamte kiloikhawmna ding ah, biakin kilawm tak takte leh thupi tak takte sadok ah panlate i hiu a. Zia gual tawhbang dinmun ah i um zing lai u, lungoina leh kipâkna tak tak le um diak lo ah, kochuam hinkhua, Khristian hinkhua i mat zing pen uh hi i sut zaw pua leh, dam sawt malak in a hun lo i ti mai diam? Pathian in ei tep piakna tiang tung zo lo ah, eima leh eima hinkhua kisukchom, thagau lam ah leh taksa lam ah, kochuam sung ah hin, khaw sung ah hin, Khristiante lak ah hin, vannuai leisiat pumpi huap ah Khristiante lak inle, mani damchan ding ah Lalpa'n a piak, ama â ding ah Pathian in a guat piak a goal, a target tiang tung zo lo ah, Pathian thu a awilo ziak ah, Pathian ti gual a um peilo ziak ah a hinkhua kisukchom hi khawvel in a dim in a um ta hi. Um le hung um to zel nalai ding ahi. I Bible simnau ah chun, nangma ziakin lo thaite haw chawmtu ding gawtuite le a hun tak ah zu lo, ahiloleh a hun tak ah lo vâktu ding tuite haw le um theilo ahi ti hi i Bible in i simna khan châng 24na khan a gen ahi. Tuni kingaitua ding ua ka doi chu, Pathian malsawmna i gam ah lote i siam a, Ahiloleh huante i siam a, ahiloleh thaichite i ching a, na i sêm a, khawsa ul pawt lut lut in na i sêm a. Zia na lak ah chun i sep kawm ah kipâkna sâng in, i lo nasep ziak ah phunchiakna di hi a dim in a um a. I doi bang ah gotui le i mu lo châng a um a, a châng leh kidai tak mai ah tuite hem ahiloleh a chawmtu ding ahiloleh thai, chawmtu ding daituite, gozute ahiloleh tuite haw tamtakte i mamaw lai in i mu lo châng tampi a um a. Ngaitua gillote â ding ah chun Pathian vang aw hi bailam ma ma dingin ka gingcha hi. Ka neu deu lai khan nisa hi kum khat kha a kum chet le ka vak tepte ta pua. A sa ma ma ziang a, thingtâng lo ah bu kitu haw chule hung kekhoi lit lit ziang leh le, nisa a sat tâk lut ziakin lo thawna chun le lo lai ah lei vui khu hial in lo ah kitho a, bute haw chule nang nil nel in, zingkâl ti leh i et ahileh daituite'n a chop ziakin a hing sing sing ua that nop a um a, sûn ahi phat leh bute haw chu nguai gam in chutichun a um a. Zia lai tak ah chun upa khat, Pathian kiti chu bangkim bawl thei, gua le zuksak thei, zuklosak thei ahileh, bang ding ah tuni thai kiching a, na kisêm a, lo kibawl a, nêkhawlna zia gual tawh bang kivâk di ei siam ngal a, bang ding ah hung zuksak lo a hem? Bang ding ah khua gua khâm tâng a hem tin lungna'n lo lai in chempawng a chawi a, thingbulte haw sat in a kitom a, Pathian chu a hose zial zial a. I ngaitua ahi chun, mihing lamte hi i kingaitua ding uh poimaw ka sak chu, khua leh vante hi hen lang, lo, ahiloleh huite hi hen lang, gawtuite hi hen lang, tuite hi hen lang, Pathian in khawvel ah mat khop ding ah la koisa hi. Hilele ei un i mat khop sek lo uh hi a ziak bang a hem ti hi tuni'n i ngaitua ding un doi um ka sa hi. Ziaziak ah chun Lalpa a lung a na, a lak un a jawlneiteu gûkbawlna a um a, sakei bak in a samat a ka, a ngik khum gual ahin, hinnate a ne zo, a ne zo ua, gote leh thil lulte a lâkpiak ua, a lak un mi tam tak meithai in a siam tau. I gam hi en leu chun, Pathian kichâkna um tâk lo ziakin, Pathian lam ah kituina ah ki um tâk lo ziakin leh, mihing leh mihing kipawng nêkna, mihing leh mihing a chungnung leh a nuainung kikâl sukgamlatna leh kithatuana a tam tâk ziakin, Lalpa'n a doilo, Lalpa'n hi ding ah a siam hilo, himaleh mihingte gitlona ziak ah i gam ua meithai leh chaga a dim in a um ta hi. Khenkhat chu sa leh gâl ziak ah meithai leh chaga um a, khenkhatte haw chu thina leh manna ziak ah meithai leh chaga um a, haksatna jat chuam chuamte haw, i Bible in a gen chu, i dukdak lo ziak uh, i gitlo ziak uh, dan i zui lo ziak uh, i dam di chan dam zo lote chanchin gen ahi. A thiamputeu in ka dan chu engbawlna'n a mang ua, kochuam kivaipuakna hileh, gamsung pumpi kivaipuakna hitaleh, Pathian nasepna lam hitaleh, khoi tak hile le, hepina ziak a sep sâng in, thuneina suklatna a sepna a tam zawk tâk ziakin, Pathian na tampi sêm zo ta i kingai le le kipâkna'n zui thei diak lo, lungoina'n zui thei diak lo, Pathian neilo namte nasan in ei mu diu hekhen thei talo khop ah, amau tawh i kidanglamnau mu di um tâk lo ziakin, i gam uh hi kial a gawt thei ahi ta, thina gawt thei ahi ta, natpi a gawt thei ahi ta, bawl thei thei ah gawt thei mawngmawng ahi tau ti hi tuni hin i Bible i et leh, ei uh i dinmun uh tawh i tetuak ahileh, i thil tuak uh tam zawte, i lak ua hung tung thi leh manna hita henla, natpi veina hita henla, bang bang hen la i gam uh a hun lo lo ah, khanglai ah hitaleh, naupang ah ahitaleh, i gam sung u, i deilo thil u tampi tak a hung tung te haw hi, damsawt nuam mama ngal ah i damsawt theilo nau hi, Lalpa dan zui lo ziak leh Lalpa'n a ti gual ah i la hin khak tak lo ziak un, i thiampu te haw chun eng bawlna'n hun a mang tau a, a thil zek te haw chu a hi buak zo tau a. Thil zek leh zek lo a khen puau a, a thiang leh thiang lo le a khen sak diak puau a. Ka chawlni a mit un sel in a um a, a lak un sukpawlche in ka um hi. Pa Pathian in a puaknat mama thu a gen ahi. Thil thiang leh thiang lo le khen a um talo. I chanaute phatna de hem, i bete phatna de hem, i tu i chate phatna de hem, ei insung gilvana ding tum puakna da hi phot leh, dan kisiamsa le bangma a ngai lo. Kochuamte sia dan tangpi le bangma a ngai diak talo. Mani nekna di lampi ahi phot leh, dan thiam tak ah kochuam pansan ah nek hawl hawl ziang mi le a la tam sek ahi. Ziaziakchun Pathian a lung a na, la gam uh hi ka suksiat ding ahi ti ahi. Hichun tuni hin i lak ua thil tung tamtak te haw hi, tung Pathian ti gual ah, Bible in a gen gual in hinkhua mang ta'n. Lamkaite'n le Pathian gen gual chet in mipite pui u hen la, mipite'n le Pathian ti gual chet in lamkai a âng ua ding ding ah koite kizui ta leh, i gam uh hi tu sâng ah hinna vâk zaw intin, pâk le kipâk zawi tiu in, law le law ting zawi tiu in, malsawmna dong zaw di hiu ti hi i Bible ah kipat i mu ahi. Zia ding ah chu tuni hin i ngaitua thak ding un, zia châng hi ka hung tel ahi. A lak ua hotute chu ngei gawlsan, nêk di hawl, thisan sua mi hinnate hi sia, lawkna diklo la ding gual ahiu. Chun a jawlneite chun a kihel phalo, hel phatlo sunu a zut ua, bangmalo kilâkna a mu ua. Zuau in sia ai a san ua, Lalpa'n bangma genlo pi inle, Pathian in a ti, a ti sek ui. Amau lawkna dingin Pathian min pansan in, Pathian in a ti, Lalpa'n a ti, Bible in a ti, kochuamte'n zia chu i bawl ding uhi, Pathian awite'n zia chu i bawl ding ahi ti pansan ah, siki makhai hawlna a mang, sum leh pai hawlna a mang, hausat guatna a mang, Pathian thu nêk hawlna a mang ah, Pathian thu midangte soina a mang ah, Pathian thu mani sakhau a ding ah hei lût ah, Bible thu leh Pathian thu pansan a nêk hawl kivai a tam tâk ziak un, a gam un ka lungawi ta puai, a chung un ka lungawi ta puai ti hi Pathian pau kam ahi. Ziaziak ah chun, châng 29 i sim ai chun, a gam ah mipite'n nuaisia ching ua, mi bulu a hat ua, mi genthei leh tasamte a mawk bawl ua, ahi, mikhualte diklo tak in a nuaisia sek ui. I hilonau a um em? Tulai khang ah i gam ah i um chan uh kha, tu kigente lak ah chun a panglo a um em? A gam ah mipite haw chun nuaisia ching ui a ti. Insung hi hen lang, khawtâng hi hen la, kochuam sung hile le, kimusiatna, kimusitna, thulâk lo ah kikoina, nuaisia tak mai ah, a pau zo lote â ding ah dindaw theina di le hilo khop ah, kalkâk ah, mani doi dan dan ah khawsa zing, lamkai, makai, insung pa i tam tâk ziak un, i gam ua hin, i insung ua hin, chamna leh lungmuanna, kipâkna a um thei talo ahi. Nuaisia ching ui a ti ei Bible in. Mi nuaisia i ching a, i thulâk lo vang lakte chu tangtêl sâng ah le i musit zawk uh hileh kilawm in, i ngaisan vang lakte haw chu Pathian thasâng ah le ho pei di khop ah, lau kit, za kit, Zia chu Pathian belamte lak ah um ta hi. Eihaw Pathian belam ka hi kiti a, Pathian chate ka hi kitite haw lak hin zia gual tawhbang chu a tam ta hi. Ziaziak ah chu i gam uh damlo, i gam uh natna, i gam uh haksatna, i gam uh liangvaina, i gam uh changpanna, i gam uh diklo tak ah vaihawmna, pung hul hul, pung hul hul ah, zia gual tawhbang tiang ahi hinkhua a lo mai. Chang 30na i sim ahi chun, a gam ka hi siat lona dingin, a lak ua daikai ding leh gam hum ah ka âng ah ding ding mi ka hawl a, ka mu puai ahi, ka mu pua ngal a, ka mu puai, a ti ahi. Zia gual tawhbang kinêksiatna leh zia gual tawhbang ah damsung sukchomna vai ah kisawm zing lai ah, Lalpa lungnatna a hung chuk lona ding ah, Lalpa ei ngaidam in, Lalpa amau hi ngaidam in, ti thei ding mi, ka âng ah pauchap ding, ka âng ah kingainiam ding mi ka hawl a, ka mu puai, a ti ahi. Bible in a gen ahi. Unaute haw, tunin i khawsung gitlo dante, i gamsung gitlo dante, i namsung gitlo dante leh siat dante, zel phuan kai zen in i gen u. Zia haw chu a um tâk lona ding ah Pathian kengbul ah pauchap ding mi i um diak lo hi a poi ahi. Zia chu hi Lalpa'n a gen chu. Hun masa lam ah i gen, Pathian suak Mosi in a mipite sukkhelna ziak ah thi gam thei dinmun a um ding lai u, Lalpa, a gitlonau hi la ngaidam lo ahi ti le chu, kei le ka hinna hi hinna bu ah kipat in ei thai mang in, a ti. Kochuam makai hitaleh, minu mipa hitaleh, namsung vaihawmte hitaleh, khawsung vaihawmte hitaleh, i mipite siat lona ding ah Lalpa kengbul ah ngaidam dot piak ngap, Lalpa kengbul ah kisurrender a, ka sukkhelnau ei ngaidam piak in tia Pathian âng ah ding ding Lalpa'n tu zan in a hawl ahi. Pathian kiang ah gen sâng in mihing leh mihing i kigen tua a, i gen phat sâng un i gen siat uh a tam zaw kit a. A siatna chung in i gen siat be deu deu, i gen siat be deu deu sek uhi. Ziachun tu zan un a hin mimal tin kingaitua thak i tiu in, Lalpa i kiang uh thu a hung gen i ngaitua thak i tiu in, la insung sukkhialna thasâng in Lalpa'n phuba lâk lona ding ah Lalpa âng ah bokkhup in pauchap, la pauchap ngap tam? I khawsung suksualna ziak ah khawsungte, insungte, gamsungte, namsungte ah Pathian lungnatna meikuang a hung hâlsiat lona ding ah Lalpa kengbul ah pauchap ngap ding, natpi do ding ah Pathian kengbul ah pauchap ding Lalpa'n tu zan in a hawl ahi. Zia chu i bawl thei uh ahi chun damsawtna hi ding ahi. Tu'hin vang la pu la pateu gual in gen hak ta ki unla, himaleh, nangmau Lalpa kiang in hung kitilut zaw ta unla, a mun thiangtho ah chun hung lût unla, zia chu kumtuang â ding ah a sukthiang ahi ta ngal a. Tichun, Lalpa la Pathian uh na chu hun sêm unla hileu chin, a lungnatna huaise tak mai chu nangmau ah kipat in lâkman kit ah hung um ding ahi, a ti ahi. Tuni hin Lalpa kengbul ah pauchap ding, Lalpa âng ah sual thupha chawi ding Lalpa'n a hawl ahi. Gawt mangthai ziang ding ah thutanna ei mawk lâk khum ziang le ahi nai puai. Zangaina ziak ah ka mite'n a sukkhialnau hi bangtik leh a hung kihei kit un, bangtik leh ka âng in ngaidam a hung don diam uh ti hi Pathian ama leh ama a kipuanna hi. Zia chu i het zing kawm uh ahi ziakin kochuamte'n, zia chu he zing kawm ah Khristian inkuan siam i hi ziak un, i gitlonate va hem, i la sukkhialna va hem, Pathian âng ah i la sukkhialnau leh i bawsiatnateu haw hi sukdam ah a um ah, i dam kumteu belap ah a um kit theina dingin, tu zan hun in Lalpa kengbul in khup ding in, ngaidam don in âng ah ding dingin, daikai ding ah Lalpa'n ei hawl lai hin kipandok hitiu. Zia gual ah daikai ngap ah pauchapte kiang ah chun Lalpa a kisêl ngai pua. Mipi ka min a ko ah umte chu hung kikhe niam in hung pauchap unla, ka mêl chu hun hawl sek unla, la nunsiatnau lampi chu hun kihei mansan sek leu chin, ziaphat tak chuleh keima'n van ah kipat ah chun a la ngaithâk piak ing ka tin, a gitlo uh chu ngaidam ing ka tin, a gam chu hung sukdam piak ding ka hi. Lalte Lal Lai Chanchinbu, bung 7 châng 14na a zik ahi. Tuni hi Lalpa'n sukdam dingin ei ngâk ahi. Sukdamna ding ah i bawl ding dawl uh a um a, zia chu i bawl lo ua leh chu sukdam hi diak lo le. Kingainiam ah ka âng ah la hung pûklut ua, ka kengbul ah la hung kun ua, la hung pauchap ua, la kisik tak tak uh leh ken van ah pat in hung ngaithâk ing ka tin, la gam uh sudam ding ka hi ti hi Pathian kitepna hi. Zia ding ah chun minu mipa, nungâk tangval gual leh pai, Khristian, Khrista hinna nei, kochuam mipi ka hi kitite zosia'n Lalpa âng ah thupha choi ding chu i nuam em? Bang gual in doctor thiam pen goi leu hinle, khawvel ah damdawi hoi pen ne leu hinle, Lalpa kengbul ah gitlo thupha chawi ah i kun masang siau, i dam kum uh belap ah um diak lo ding ahi. I dam kum uh belap ah um ah, suksau ah um theina di lampi pha pen chu Lalpa âng ah kingainiam ah ngaidam don, pauchap, a âng ah kisik ah ama lam ah kile kit chu i dam sawtna ding uh damdawi pha pen pen ahi, ti hi tu zan ah i gen ahi. Lalpa'n a thu malzawl ta hen. Pauchap hitiu. Lalpa, tu zan ah la thu gen ding ah lei piak chu buaina leh lungzinna, kâna umlo ah gen zo thei ta ka um ziakin la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Mimawl ka hi, mitinglo ka hi Lalpa, la âng in gen ding ah lei piakte le ka mawl ziak ah ka gen tinlo khâk a um kha thei a. Mihing ka hina dawl ah duâm ziak ah ka belap le um mai thei. Zia gual tawhbang, nangma min lopina di hilo, ka gendaw khâk a hem, ka lâkmang khâk a hem um leh lungsiat tak in ei ngaidam in. La min lopina di tawh kituak ah ka gen khâk zosia, ka gam uh la sukdam kit theina ding ah, la âng ah kun ah, la mai ah daikai ding ka hung kipiakdaw theina ding un, malei zawl piak chiat dingin ka Lalpau Jesu min in ka don ahi. Amen.